Ah, Nur Kamalor sókor faní eri diyé. Aijja nizor koum maa boinainor sókor faní fusíballá besara nizor sókor faní foijjonto eri di félaiye. Hoçé hái farer, hoçé loi farer, talac goríya uggúa añárar bái Nur Kamal. Sókor faní, só onora. Te ó báiyain, video gán please, please onora video gán share goríba. Endilla, zendilla niki sára duniyar Rohingya baf báiyain maa boinaine deké fán, montú fore fán share goríba báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, gom así. E duniyar mazé añára Rohingya ókkolor zindigi hár hondilla soler, hondilla guzorer, Allah bade kiyó no zane báiyain. Aijja eggúa añárar maa, aijja zodi se añár maa íbattún añár endilla fuain táki faittó. Ebong rastar modde hóraf magite neille héntin uggúa báiye dekí ene de asé, añáre ekkán video di félaiye. Añí onorare deháiyum, video gán dekí báiyain, sókor faní rakí no fari añí. Añáttu sókor faní giyói. Añí bicí duk faiyí zindigir modde, hétolla añár montú endilla duk fa de manúic dekíle añí erda goittám, montú síndilla dukká manúic ailé honódin no faraiyum, honódin no filaiyum. Toi endilla erda goittám, aijja dekí de sókor faní eri di añárar uggúa hala, añárar montú aigiyói. Cúkuriya na, nuwa sui tomar fut Allah, mui aijja de, mui honódin no, inda no, mui aijja funi are toi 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 jumbai de, mui beci dukkor halot. Mor dukkán dekíle tuáñra datti dare koilla bari zaibo, mottú kiyé nai. Mui tuáñrar hañsé hañdi hañdi mui aita aiccí de fut, molla ka rang goró na fut, ya fuain na hañdi de kuda hoddin bar modde fut, fara ma de kuda furan gor ma aita aiccí de fut dai. Ye tuáñrar hañsé fut Nur Kamal, tuáñrar hañsé mui hañdi hañdi. Toi báiyain, bicí ocánti laiggé, bicí ocánti laiggé, hás gorí. Toi sirif bóle góror modde zer fuain asé de, juan zer fuain, híine gaa dúiyane táñ hoór, hoór bodolibállai, hoór nái diyanallai, ekkán górot zaiyéne furan cúran fáça cúça, tuáñra moó táñ hoós, táñ hoós táile diyó na. Héen kotí giyé de, héntun añár uggúa báiye Rohingya zator báiyottú fet foijjé, bái bái de asé añáre ekkán video di félaiye. Tóile ó báiyain hondilla, aijja na zamai. Tóile añár hala híbattúno zamai nai, ebong añár hala híbattú bekkín zer fuain. Ar uggúa zer fua de asé zamai biya gorí, faile ene hoçé giyói. Zer fuaiyóre ari, añár halaiyóre ari. Ebong añár halattú aró juan juan maiyafuain furi táikke de tará gaa gosól diyane, bodolibálla ezzur hoór no far hoda. Tóile báiyain, bicí duk laiggé hás gorí, onora só. Ó Nur Kamal ó fut, mui bicí dukkor halotot fut. Mui azure tuáñra báiyor orbidi sorbidi magobot de fut. More ke fut tui saájjo goijjó fut. Mui honó ke sára no pam de. Añára fut kurban koda, ira bosór kurban to kessú no fai. E bosór kurban to kessú no fai re fut. Mottú fut kiyé nai, mottú fañs sót nati, mo zí uggúa rari, muiyó rari. Muiyó suami rella fut honó ke zai no faram. Mui tuáñrar hañsé fut Nur Kamal. Át tuli fara mamut de, hañdi hañdi mamut de. Tui more keda saájjo gorí faille bicí rahmot óibo fut. Mottú duniyar mazé kiyé nai, bafó nai, báiyo nai, hissú hissú kiyé nai. Ó tattí, tattí óra maiya gura amot de fut. Razate dail de tel de hodin hái fut. Mui ekkena findo hor no pamor. Háito bát no pamor. Mor forani made an di no parmor fut, dabai kosse mari no parmor. Mui eno fut tolla dua goró mor bicí. Cúkuriya na, nuwa sui tomar fut tolla mui aijja de, mui honódin no, inda no, mui aijja funi are toi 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 jumbai de fut. Mui bicí dukkor halotot. Mor dukkán dekíle tuáñra datti dare koilla bari zaibo, mottú kiyé nai. Mui tuáñrar hañsé hañdi hañdi mui aita aiccí de fut, molla ka rang goró na fut, ya fuain na hañdi de kuda hoddin bar modde fut, fara ma de kuda furan gor ma aita aiccí de fut dai. Ye tuáñrar hañsé fut Nur Kamal, tuáñrar hañsé mui hañdi hañdi át tuli mamut de fut, more tuáñra rang goró na fut. Tui saile zene faro fut, tuáñra duniyait are dor, more ekka dona fut ai. Mottú kiyé nai de. Mottú ita bita beça fua, nadi fudi kiyé nai de fut. Beggún miyala fuain mottú endilla hasa nai. More ekka fut tui tuli sa fut. Mui fut tolla moro zuan dua gorat tákim fut. Mui tottú mamur de fut ek kurban gusso gore, hor gore fut, hát gore duñre modde fut. Te aññí yó báiyain ziín dibar asé di félaiyí, hás gorí de asé, tarforóu añár hálaibálla aññí ek zur ba dui zur hoórolla aññí thiañ diyum incáalla. Te onárar ekkán request gorí de mor báiyain, aijja duicco onor maa ói táke aijja ibá, sokór faní no no fusita. Hás gorí báiyain, fottíggua Ruáingga báiyainottún hók, añárar maa ibá sokór faní fusí dibállai. Te aññí yó acá gorír báiyain, fottíggua báiyain de asé onára e añárar maa ibár sokór faní fusí diba buli acá ummot gorír. Hás gorí héçe uggúa lombor zibá lekí diyí, ibá loi kontak gorí onára e maa ibár fúañti cámil óiyane onárattú za modot gorár asé tá modot gorí faribá. Hás gorí hála ibáttu honó mobail lombor nái. Onára kol goillé bái híba de asé zaiyane dibogói. Incáalla ar honó cúbida ocúbida hóbora hóbori onára añáre zanai faribá incáalla báiyain. Añáttun de asé dekí bicí kiyólla añár zindikir modé aññí bicí duk failam. Hétolla añár monot endilla hanuiya dekíle aññí de asé bordac gorí no fari. Hotá buijjó no báiyain, yían añár somosya. Cúkuriya báiyain, fottíggua báiyainore. Dilottún dua gorí onára bekkúnore. Añálla dua goríba báiyain. Aññí ettún de asé sokór faní rakí no fari aññí. Toi Allaye onára bekkúnor zoza háir gorouk. Hás gorí de asé, fottí zonore de asé báiyain. Allaye de asé fala musibottú basai rakouk. Cúkuriya, alhamdulillah. Há, zindiki, añárar Ruáingga zindiki ó báiyain. Har hondilla guzorer Allah bade kiyó no zane. Tui ere ó fut Nur Kamal, tui beci gorot de asé, saiddo moto to fut. Añára uggúa beci dukkór hátot ó fut, moró ekka saiddo moto gossé na fut. Ó fut, tolla ta fottí no asé, ta tuli fana magin, ta haijó pori, haijó pori, cúkuriya pori ó fut, no boliya pori ó fut. Tolla mui beci beci magim ó fut, mui endilla sára ekkán honikka no fam de fut. Ar tuaite tuaite fut sára tori, mui tor fot maze uite foitta aiccón de fut. Mui beci hañdir de mamor ó fut, mottú kessú kessú nai de fut. More tui ar rahmot gorí za fut. Kamal ó fut, Bormá to maile taile óile hái faittam gusso, kurbani na gorí gorí de tarattí. Eçé honodin gusso no fair, kessú no fair ó fut. Maincé har añára sai tákir asé de tara fut. Añára tika fara no mane fut. Nati futi beci hañde fut, ekkán añárare rahám gorí zasé na fut. Añára tor hañsé fut dua gorí de, tor hañsé dua magi de fut. Tottú ma de, ma loi de fut, Allaye sára tore diye de tolla. Allah toufik diye, Allah rahmot diye fut. Maincór gorib gonda saibella fut. Allah tui yián hefazot de fut more. More fut, tor hámaka tuáñtte more rahmot gora foribo. Mui tuáñre hácor nozorot mar no dim, mottú kiyé nai de fut. Tuñí mar dile mui mar di felim, añár lagare. More fut, hámaka more kessú modot gora foribo fut. Mui hañdi hañdi suor faní felam, din to hábar dóijjo óibo fut. Mui tuáñr dhake engori mahamot deba. Mor feçor fua dóil fua. Mor dormosor baf óilo tui, fua óilo tui, baf óilo tui. More ekka rahám gorí za fut. More ekka gorí kessú modot de na fut. Mor nati futin beci hañde de fut. Ó fut, tottú more hámaka sai za foribo fut. More tuáñtte de fut. More hozor loi bela te kessú modot gora foribo fut. Beggún lakor lakor mela fuain hañde de fut din no fare modde. Gór goli giyé goi fut, mui zurai no fare mor. Otar fuainde hollor, etar fuainde hollor, hañde de fut beci. More yián tuáñtte hámaka hámaka tuáñr gaa cícca dá diya foribo. Mui tuáñtte engori mahamot de fut. Tuáñrattú fut more dito mone óile fut, mui beci hañdir hañdir maigiyum fut. Tuáñrattú more ador laile, molla fet turile, fua ibár átot dile, more fua ibáye dibo fut. More fut ainno de mottú mobail nai, honodin mobail no gorom fut, mobail no zanom. Mui no sinom, mottú kessú nai de fut. More fut tuáñra dile, more fua ibár átot dile mui faim. Mui faibo buli Allah loi irada gorí hom more fut. Ar acá gorí more fut faim de. Incállah, onora zodi incállah modot goródde dekíle, incállah añára ódore mani aññí áte áte diyó na, onora hañsé bidi bidi onora tiyan sinta gorá no foribó, incállah. Onora ze bái engene modot goittó mone hoó, hé bái engene tin nombor di diballe zugazug gorí incállah modot gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salam. Hoitó no fut. Assalamu alaikum. Nur Kamal, ó fut. Mottú ere hoitó honikka nai, fara mazé, decór mazé fut. Mui beci gorib manúic. Mui beci biyarima manúic, cúa feilla manúic, ziyót fori tákam ó fut. Mottú fintó hoór nai, tettún saiya nai. Mottú uggúa morot fuain ó nai. Mui nati ain hodún loi dukké mori zamor goi. Zamai mo mori giyé goi ziyólor mazé ó fut. Ehón idor mazé hoddin abar mor, e gór ganor mazé ekka diyan thaim aitó aiccón de, kurbanolla furan thaim aitó aiccón de ó fut ain. More Allah tuáñra sailé fut rahám goillé. Tuáñra te de tar dure fet turilé ó fut. More ekka tuáñra soó na fut, tuáñra baade mottú honikka nai fut ain. Mor matár sul zeto fut tuáñra hoiyá de to baruk. Allah tuáñrare to bolo borhot douk. Hoiyá tore barai douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze hás gorí ore aziya Insaniyot TV channel maccondor kemar hásé aziya ekkán video diya zadde hás gorí zedugún añárar mozulum Rohingya maa boinain ókkol bidecót asó, híinoré házar házar salam ar házar házar dua. Te onorár ekkán aziya añár maa hála ibáye onorár ekkán kaháni buzár. Te onorá cúruttu lóti ahér foijjonto video gán saiban, hondilla. Toi añára mani ibá óilde uggúa súa biyaramma manúic, súa biyaram asé, ar ehón zer fuain hondún, nati futi hondún loiyóre bicí ocántit asé ibá. Toi bicí ocántit asé de yíanolla onoráre aziya híya guaiyé kessú ekkán onoráre fuain hísafe, báiyain hísafe, nizor dhoóñr hísafe onoráre kessú hotáttora hoibó, onorá hotáttora gín cúruttu lóti ahér foijjonto fúniyóre kessú mani híya gualla báfa sinta gorí bóli acá gorír, íbar hotá gín ekká onorá fúnon aziya. Kamal ó fut, mottú nati futi hañdé de, bassara nati futi ain. Mor hora tora mai hába mor. Ezzur hoor ma dino bar mor, ekkán tai dino bazu dino uggúa morot fuain hasa nai fut. Mui ehón tuáñrar dháke bicí mozurani ma modde fut. More ekká tui rahámot gossó na fut. Mottú kiyé nai, feçor fut óileó tui, baf óileó tui, bái óileó tui, mor dórmor fut. Mui tor fot fori re tolla Allattú át tuli fana magó more fut. More ekká tui rahám gorí za fut. Mottú kiyé nai de tui bade fut, mui tore tuai tuai de zom baide fut. Nur Kamal more ekká fut, tui cúkuriya rahámot gorí de fut. Nur Kamal fut. Mui tore buzám de fut, tui mor feçor futor dóil fut, mottú feçor fut táito tor dóil óito fut. Mottú duniyait kiyé nai. Mui maincór hóraf moni óito, hóraf moni decót eçé aiccón de udda fut. Mui tore buzám de more ekkán fut kul gor, mottú kessú kessú nai fut. Mui duniyait sára mui ó fut. Mui duniyar giya fut. No zano de fut. Duniyar mozlum ó fut mui. E maide maide mor kualor sá zage fut, morile dóla horkal loi zain de fut, mottú kessú nai de fut. Nur Kamal ó fut, mui tore buzám de fut. More ekkán tui more sáaijjo goró fut. Molla kiyé nai fut, mui tore tahajjud fori, hajjud fori tolla dua gorim ó fut. Tolla tahajjud fori ar Allattú fana magim, to Allar fot felai dim ó fut. Ó fut, rot bolor borhot douk tore Nur Kamal. Tore hoiyá tore barai douk. Tore rizukore farot goruk. Mor matár sul zeto tore hoiyá baruk. Ó fut, ze mosjid tora ze mosjid, hár mosjid fura goruk. Allah tore mosjidottú uddar goruk, ó fut, mosjidottú basai rakuk. Ar ki hoitó na. Ó Nur Kamal ó fut. Mui bicí duk halotot fut. Mui azure tuáñra bái ar ór bidi sur bidi magór de fut. More ekká fut tui sáaijjo goijjó na fut. Mui honókiyé sára no pam de. Añára fut kurban goddá, ira bosór kurban to kessú no fai. E bosór kurban to kessú no fai re fut. Mottú fut kiyé nai, mottú fañs sót nati, mor zí uggúa rari, muiyó rari. Muiyó súa birella fut honókiyé zai no farom. Mui tuáñrar hañsé fut Nur Kamal. Át tuli fana magór de, hañdi hañdi magór de. Tui more ekká sáaijjo gorí faille bicí rahámot óibo fut. Mottú duniyar mazé kiyé nai, bafó nai, báiyo nai, issú fissú kiyé nai. Ó tattí, tattí óra maiyé gura amot de fut. Razattí dhail de tel dóri hodin hái fut. Mui ekkán findo hór no pamor. Háito bát no pamor. Mor forani ma diyan di no paromor fut, dabai gossé mari no paromor. Mui tottí maamot de fut. Mui yián fut tolla dua goromor beci. Cúkurina nuaz furi tomar fut tolla mui aijja mui honodin no, inda no mura mui aijja fúniyare tuai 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 jombai de fut. Mui beci dukkór halotot. Mor dukkán dekíle tuáñra datti dare koilla bari zaibo fut, mottú kiyé nai. Mui tuáñrar hañsé hañdi hañdi maite aiccí de fut, molla ekká rang goró na fut, ya fuain dina hañdi de kúda hoddin no parom de fut. Fara maze kúda furan gor maite aiccí de fut. Tuáñrar hañsé fut Nur Kamal. Tuáñrar hañsé mui hañdi hañdi át tuli maamot de fut. More tuáñra rang goró na fut. Tui saile zene faro fut, tuáñra duniyait are dor. More ekká do na fut. Mottú kiyé nai de. Mottú ita bita beça fua, nati futi kiyé nai de fut. Beggún miyalafuain morotfuaindor hañsé nái. More ká fut tui tuli sa fut. Mui fut tolla moro zuan dua gorat tákim fut. Mui tottú mamot de fut ek kurban gusso gore, hor gore fut, hát gore duñre modde fut.